Matka. Niewiasta pokorna i cicha, ta, u której stóp spoczywa olbrzym rozjaśniający nocy czerń, która nosi gwiazdy jako koronę, matką moją i twoją jest. Ona przytula do piersi, czułością darzy, lecz nie zatrzymuje na sobie mnie. Oddaje synowi, sama w cień wchodzi, królowa, której płaszcz utkany ze słońca jest. Całe twoje życie, Maryjo, jednym nieustannym fiat stało się. Pokarmem twym było zawsze pełnić wolę Ojca, który błogosławioną nazwał cię. Pociąga mnie twoje posłuszeństwo. Prostota twej wiary zachwycająca dla mnie jest. Pragnę ciebie naśladować, pragnę zachowywać i rozważać w swym sercu wszystko, co niezrozumiałym dla mnie jest. Ukaż mi, córce swej, jak żyć miłością, najpotężniejszą ze wszystkich cnót, tą, co się składa z okruszków dobra, które pozwala mi czynić Bóg. Ufam, że twe matczyne wstawiennictwo, twa serdeczna bliskość dopomoże mi wykorzenić z mej duszy wszystko, co nie pozwala mi pięknym człowiekiem być. Proszę, naucz mnie, Maryjo, być dla moich dzieci matką, jaką jesteś Ty. Ukazywać im swoim życiem, iż prawdziwe szczęście tylko w wypełnianiu woli Bożej tkwi.